Hai ripengrang, rimchaksoa, nigiming ia da·alde Robibar ong·anigimin ia Nongal bank-o chinga nape niengamo. Nongalni bank-ko gade ga·suai, gipin bank-rangna batede ga·subata ian. Nigiming pangnan agana gita iade gualna nangjamo. Ikode ka·telbo, aro na·simang gital ong·ode, subscribe-kode gualsrangnaibamo. Nigiming mesokatna bank-rangko, ning·ani maibarangkomo. Video-rangde rangsan ong·aigen. Nigiming isikoba sakantiko mitela. Ian bank nokning gita ia a·palniko ka·atenga. Video-rangde rangsan ong·aigen. Isikoba sakantiko mitele ia video-ko dontong·a. Bye bye sakantiko.